begitu kayo. Ayo bu. Sembang terserak kanan banyak mulik ke kanan rapi. Anak gua mo jalan. Manita lang. Undang pituah dinantuo papatah luak nan tigo gurindam caro minang kamu. Dek batanyo salape arak baru diam salape makan. Dek karano minum lama raso sajuk makan lama raso sama. Apun tu lagi. Cupak tatagak lah barisi limbagola samo kita tuang lah nak balansaikan pulau utang ke agama. Ibarat cancang dua sagaragaya dek dua sakaitan. Nan pertama adek nan kedua sarak. Ko adeknya lah tabat pintan ko sarak nala tajal. Katila tambun jantan ka bawalah kasih pula. Satentang nasi mau kesik nang basi ngajo pada malam nanti. Tantangan kita hidup banagari basuku bakorong bakampung. Yo saciok ba ayam sabencang ba bosi. Kemudian santak gala kai dia sarang dayung sayo satido julah itu hadap. Dek lain kita sayo satido ringan segalunan bare. Lapang segalunan sampi banyak pakai batenggang untuk baraka sehingga kita hidup aman damai jual dalam negara. Waldo tuntoi batun warbun wafur. Di bawah naungan ridho Allah yang Maha Kuasa jualah anda. Sepanjang curai paparan aku nang tiba ke hadapan aku, yo minta dipati jo doa selamat. Selamat kita hidup ati dunia, selamat puluh aruh nan tua-tua kita na mencocam na malate nagari nangku. Yo nak papancarian aku tentang itu. Sampai? Sampai dah aku lima kayo. Sekilo-kilo. Mendengar kato nan datang dari aku, ibarat batu tua lambo danga ibarat mengaji lambo simak. Lajale ujui jo maknanya lah nyato paham jo tujuan. Tapi semantang pun baik itu. Dek karano 20 na menurut undang tagah dek duduk dalam rapek limbago basidang dalam madek tali batali dalam undang ujui nak samu kasui tayi nak satarimo tantangan panita nangku tadi nak balansaikan pulau utang kagamu. Dan sekarang kok gini kok meminta kanan punyo bakandak kanan ado bakawu kanan karame dek karano doa kadibajo nak ambo layangkan pandang kanan jauh dicalikan tukik kanan ampe bapak cari nambo sementara menanti aku seperti kok. Pinta ko lay kabuliah kandak ko lay kabalaku la mo jelambe ambo nantikan ko. Mana lah yang mama ambo angku gindo merajo. Bisa lah gindo kaya. Tinyola 30 buah panitan dari kerajaan Bapokok silangan Bapangkang. Tunang ka menjadi buah panitannya. Cupak tatagak lah berisi limbagola samo kita tuang kini nak dilansaikan pulau utang kagamu. De ambo lainan kamarusuh salah tukang binaso kayu salah malin binaso adik salah cadik binaso adik de pangka menjadi baban de alik menjadi utang nak jan basu dan sarupo itu yo minta dibacakan doa de angku sampai aku Sampai gindo. sakira-kira Sampai ke gindo kayo dek lagi ko duduk berdua bertiga menunggu gindo kayo sebentar. mananti ibu Nah kita sama-sama menampung gindo kayo. mana yang aku paling mau kayu Layo. artinya teraduk kebenaran angku nanti limpah kepada ambo lah bebawa bakatu bayu bajalan juga malah tunang ka menjadi buah panitahannya. Insyaallah lah dibacon doa de angku gindo menampung itu sama-sama bu. Yo sama menampung ko.